Büyükler vaktsinatsiyası ve yuqunç peyda olıp tez tarqaluvına qarşılıq, bu Sağlıq saqlav nazirliginiñ prioritetleri. Olarnı yañı idare başı Zorâna Skaletska bildirdi. Onıñ aytqanına köre, yuqunç peyda olıp tez tarqaluvına qarşılıq tertibini azırlamaq ve ekimlerde tertipli olaraq ilk baqınuv içün şartlar yaratmaq kerek. Bunıñ ile nazirlik acele tibbiyetni inkişaf ettirecek. Bu, acele yardımnıñ kelme vaqtını qısqartmaq içün yapacaq. Episi bu ömürniñ uzunluğı devam etilmesine ketirmek kerek. Ми будемо працювати над зростанням тривалості життя. Biz ömürniñ uzunlığını devam ettirilmesi üzerinde çalışacamız, çünki insan 55 yaşında olıp da, basım, yürek problemalarğa rastkele. Biz ise mına bütün bu meseleler, qıyınlıqlar mümkün olğanı qadar keççe başlaması içün çalışacaqmız. İnsan olduqça çoq yaşamaq kerek. Ekincisi ise doğuv seviyesini kötermek. Soñki beş yıl içinde bu doğuv seviyesi 40 faizge azlaştı.